Hello, nyob zoo os. Ntawm no yog Siab, peb rov qab sib ntsib dua lawm na. Kuv los tham ib qho uas ntawm kuv tau ntsib uas yeej yog ntawm kuv tus kheej kiag na. Nyob rau xyoo 2012, tom qab thaum kuv nyuam qhuav sawv neeb tau tsis ntev, lub sij hawm ntawd mas kuv tseem ua no ua li hais os, ua yaj ua yeeb zoo nkaus yus pom uas no sab ntsuj plig ntau ntau thiab yus pom pom dab pom pom ub pom no na yom. Ces thaum ntawd no ces kuv tseem tab tom kawm ntawv nyob rau college pem Merced College na, for kuv qhov uas program LEN. Lub sij hawm thaum ntawd kuv muaj ib tug nyab thiab ib tug nus, yog nus npaws na. Lawv yog Hmoob Lis, lawv los nyob cov apartment across, nyob txoj kev sab tid ntawm kuv niam lawv lub tsev apartment thiab, hla ib txoj kev no rau sab tid na yom. Ces thaum ntawd no ces kuv tus txiv no mas nws tseem ua hauj lwm nyob rau pem Sacramento, ho kuv tuaj kawm ntawv nyob rau nram Merced College ces kuv cov hoob kawm no mas kuv muaj tsib hoob. Ces thaum lub hoob kawg nkaus kuv kawm tag mas yog thaum yav 10 moos tsaus ntuj ntawd na. So thaum kuv kawm tag kuv lub hoob ntawd hnub ntawd lossis hmo ntawd na, kuv tsav tsheb los na, ces los txog rau ntawm kuv niam lawv lub uas no laj kab es parking tsheb ntawd. Kuv txawm los ntses ces hmo ntawd qaib qaib hli heev os. Ces kuv tig ntsia rau saum lub hli kuv saib saib nws qaib qaib hli yeej pom kaj lug li. Kuv niam lawv koog tsev no mas lawv tsis muaj cov teeb nyob ntawm kev taw kiag li na. Muaj kiag ib lub niag me nyuam teeb qauj lias nyob rau ntawm kuv niam lawv lub niag qhov rooj yuav nkag rau hauv tsev lawm xwb. Ces thaum kuv ntses tsheb rau ntawm qhov chaw ntses ntawd no ces kuv saib lub hli ces ntsa paug ces kuv tseem xav tias, o, kuv muab kuv lub foos thau los thaij duab na. Tab sis mas thaum ntawd no ces tau cov niag foos uas nws tsis zoo thiab ces kuv tias kav liam. Ces kuv saib tig ntsia rau pem kuv nyab lawv lub apartment es lawv nyob rau txoj kev sab tod na. Ua cas kuv pom ib tug tib neeg los ib tug dab tsi yeej yog neeg na, nws zaum puag saum lawv lub qaum tsev na. Nws zaum puag saum lawv lub qaum tsev, qhov no mas kuv yeej pom tseeb tseeb li os. Kuv pom ces kuv saib zoo zoo ces kuv tias npab, cas twb tsaus ntuj tsaus teb nti no leej twg tseem tuaj kho uas no fais fab lossis kho qaum tsev na, es txawm tuaj zaum li ntawd, zaum ib tug dub nyos ho tsis tig uas no xub ntiag los, tiam sis mas nws tig ntsia rau hauv uas kuv nyab lawv lub qhov tsai na. Kuv nyab lawv nyob no mas lawv lub apartment ntawd ntawd no mas nws muaj no ob sab na yom, ces nws muaj ib sab qaum tsev uas no nws ib nyuag qis zog ces tib neeg mus kho qhov tsai los ces lawv nce sab qaum tsev ntawd no ces sab ob no ces nws mam li nyob siab zog, tiam sis tus kuv pom ntawm ntawd nws nyob ces nws nyob ntawm uas sab qaum tsev qis na es nws ntsia ntsoov nws pheej xauj mus rau hauv lub qhov tsai es kuv nyab lawv lub hoob pw na. Ces kuv tias, tej zaum ib yam li muaj muaj me nyuam los muaj muaj me nyuam mev txhob paub tej zaum lawv tuaj kho xwb, tiam sis kuv kuj tsis mus kom ze zog hais tias li cas os. Ces kuv tseem xav li ntawd ces kuv nyem kuv lub tsheb kawm. Ua cas kuv rov qab, kuv pheej muaj qhov niag zoo nkaus kuv txias txias siab na. Ces kuv hais tias, txawv ua luaj ne, ua cas nws nyob ntawd tsis yog tsam yog tub sab. Kuv ho tseem xav li ntawd tsam ib pliag tsis yog neeg tuaj kho ub kho no ho yog tub sab ne yom. Ces kuv txawm hla kiag kuv niam lawv lub no nkej na, lawv lub laj kab ntawm ntawd tawm plaws mus ces kuv txawm mus txog kiag ntawm txoj kev hauv plawv txoj kev na. Ces kuv saib zoo zoo na has ua cas nws tsis yog txiv neej no, yog ib tug poj niam laus tsawv puv puv, hnav ib ce khaub ncaws Hmoob dub dub, yog cov khaub ncaws Hmoob txaij no. Ces tsis ntoo kaus mom, muab cov plaub hau pav ua lub yim twm. Ces nws txawm pheej xauj zoo nkaus zoo li nws zaum es nws xauj es rau hauv lub qhov tsai ntawm kuv nyab lawv lub no txaj ntawm ntawd. Ces nws xauj no mas vim tias nyob ntawm kuv nyab lawv lub qhov tsai ntawd no mas lawv muaj daim ntaub npog lawm ces nws pheej muaj ib qho niag uas no kis es yog xauj mus ces nws pom na yom. Ces kuv tias ua tsam yog tub sab sis mas ua cas kuv saib nws ho hnav khaub ncaws Hmoob. Ces kuv mam li saib zoo zoo, ua zoo saib na has, ua cas nws tig kiag los na has kuv saib no nws yog kuv tus phauj uas nws tau xiam lawm na es nyob rau daim clip video es kuv twb muab tham ua ntej no hais tias kuv niam mus pem lub ntees es mus kho zam rau hnav es nws txawm luag rau kuv niam na yom. Ces yog tus phauj ntawd na. Kuv yuav tsis hais npe vim tias tsis zoo tuav npe na yom. Ua yog thaum ntawd ces kuv ib ce tuag tag, nej paub hais tias twb 10 moos tawm yuav txog 11 moos na, ces tsis muaj ib lub tsheb ho ntiaj teb ntsiag moo to ua cas hmo ntawd es yeej tsis muaj ib tug tib neeg yuav tawm taug kev lossis tsav tsheb mus los li ces kuv cia li hnov kuv ib ce txias zias txias zias ces kuv saib nws ces nws tig pom kuv ces nws luag ntxhi tuaj rau kuv. Nws luag ntxhi tuaj rau kuv tiam sis mas nws kuj tsis qw tsis hais dab tsi thiab ces kuv paub kiag rau thaum ntawd hais tias ua cas kuv lam pom nws no lawv kuv tham nej no los kuv yeej tseem tshiab thiab, lub caij no yog lub caij twb tsis tau tsaus ntuj no, ok. Tsis tshua tau luag tham thaum tsaus ntuj. Ces kuv tseem xav hais tias ua cas nws twb xiam tau ntev na, tau ib ob xyoos lawm ua cas tseem nyob ntawd no. Thaum ntawd kuv xav npaum cas los nkaus kuv xav tsis tawm ces kuv hnov dheev hais tias ua cas kuv ho nyob no saib nws, nws twb pom kuv lawm tsis zoo pob no ces kuv ua txuj tig kiag rov qab no rau pem kuv niam lawv lub apartment lub laj kab na ces kuv txawm taug kev ceev ceev taug kev ceev ceev nkag plho ces kuv muab lub laj kab kaw kiag na. Kuv muab kaw kiag ces kuv muab lub ntsuas phoo xyov xauv los tau los tsis tau li, tsis paub li lawm. Ces kuv txawm dhia ceev kag plho tom kuv niam lawv lub tsev ces kuv kaw kiag qhov rooj. Kuv niam tias, Ab, ua dab tsi ko na, ua cas es no kaw tsis kaw qhov rooj kom maj mam na? Koj los txog thaum twg? Kuv tias, yog kuv hais rau kuv niam tias, Mom, kuv pom es ib yam li niag phauj ntawd na yom, kuv pom phauj ntawd es nws nyob saum no nyab lawv lub qaum tsev tiag. Ces kuv niam tias, Ua, txhob hais li ko, cas hais ko dab tsi tsis tau luag, kaw qhov rooj ntom ntom muab qhov rooj liaj, ntshe koj ua sab muag pom xwb os. Kuv tias, Mom, kuv pom tiag tiag, kuv pom es nws xauj xauj nyab lawv lub qhov tsai xab pw ntawd na, es nws hnav cov khaub ncaws thaum ub nej muab kho ntawd tiag no. Ces kuv niam hais tias, Ab, koj txiv twb mus pw lawm, kuv tseem nyob tos koj no, koj hais ko kuv tsis tau luag thiab na no ces kuv niam los kuv niam twb pom nws li ntawd ces kuv niam ntshai thiab yom. Ces kuv tias, Mom, kuv tsis noj mov, kuv mus da dej pw. Ces kuv niam wb sib tw khiav mus no da dej thiab pw. Ua no na, ces tom qab no ob hnub dhau mus ces kuv txawm ua twj ywm, kuv xav tias kav liam kuv txhob hais thiab, tsam ib pliag ntsuas hnov ntsuas tau qhov li Hmoob hais na yom. Ces kuv tsis tham dab tsi li, tab sis mas kuv tus nyab ntawm ntawd na, wb mus taug kev, wb mus taug kev exercise pem no, cov es lub niag uas no taug taug kev nyob rau high school, ntawm Merced High School na. Ces no wb tham tham ces kuv tus nyab ntawd mas nws ib yam li nws muaj experience lossis nws pom ntau ntau ntawm nws tus niam pog no ne yom. Ces nws txawm hais rau kuv tias, ua cas ob hmo ib na, ua cas kuv nyuam qhuav looj lias xwb na, es kuv cia li zoo nkaus kuv cia li ua yog toog hais tias peb niam pog los nyob ntawm peb qaum tsev no xauj kuv ob tug me ab peb na. Es nws los xauj nws pheej los khob qhov rooj, nws pheej hais tias nyab, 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 cas nej tsis qhib qhov rooj rau kuv? Ces thaum ntawd kuv xav kuv tias ua, es thaum ntawd kuv twb tsis tau tsaug zog kuv mus kawm ntawv los, es kuv twb pom li ntawd ne. Tiam sis mas kuv paub hais tias nyab lawv tsaug zog lawm vim hais tias lawv lub teeb nyob hauv lawv lub txaj ntawd ces lub sij hawm ntawd nws twb tua na yom. Tiam sis mas nyab ho hais rau kuv tias nyab tsis tau tsaug zog, nyab looj lias ua yog toog, lawv yeej tua teeb tag lawm tab sis zoo nkaus nyab ua npau suav los kuj tsis yog es ua cas nws khob khob lawv lub phab ntsa, lawv lub qhov tsai daim iav ntawd es nws pheej hu lawv no na. Ua yog nej paub hais tias thaum lub sij hawm ntawd mas kuv ib ce rov qab hnov txias zias ho kuv hnov ib ce txias tag ib ce txias tuaj li os. Nej tsis tau ntshai dua mas nej tsis paub qhov kuv hais na, nej yog tias nej tau ntshai thiab nej tau pom li no tiag tiag lawm mas nej yeej to taub qhov kuv hais ntag. Ces qhov no yog kuv qhov kuv tau pom es kuv yeej tsis tau tsaug zog tsis yog ua npau suav toog mus li no, ok. Thiab qhov kuv nyab hais ntawd na, lub sij hawm ntawd nws dhos rau thaum kuv mus hmo kuv mus kawm ntawv los es kuv pom ntawd tiag tiag na. Ces kuv thiaj hais rau nyab tias nyab, kuv qhia koj koj txhob ntshai os. Vim tias kuv ntshai lawm ces koj txhob ntshai. Es hmo ib ob hmo dhau los ntawd na, ncaj kiag qhov koj hais ko tiam sis kuv tsis tau tsaug zog, koj paub kuv mus kawm ntawv yom. Es kuv off kuv class lig lig ntawd na es kuv los no kuv los ntse tsheb tag kuv pom kuv xav hais tias tej zaum yog neeg tuaj kho nej lub qaum tsev sis nej cov xaiv fais fab na, tab sis mas nws zaum ntawm ib sab ntawm nej lub qhov tsai txaj pw na es nws pheej xauj li ntawd es kuv los ib nyuag ze zog rau tom txoj kev na, es kuv saib zoo zoo no has yog phauj na. No ces kuv tus nyab ntawd tias, a, es koj pom tiag tiag ntawd na? Kuv tias, kuv pom. Es nws dhos nkaus qhov es koj hais tias koj npau suav toog, ua yog toog pom thiab na. Ces kuv khawm nyab tsuaj tsuaj, nyab khawm kuv tsuaj tsuaj. Wb cia li tias ok, wb tsis taug kev, wb niaj mus tsev. Oh my god. Kuv qhia nej hais tias this, cov tej yam zoo li no mas nws kuj txawv kawg kiag li no, vim hais tias nws tsis yog es yus cia li tham pem es yus cia li pom na yom, yus pom es yus mam li tau pem es mam li sib dhos na. Ces qhov no yog qhov kuv pom tseeb tseeb tiag tiag ntawm kuv lub qhov muag li no. Tiam sis ib yam li hais tias kuv tus phauj lawv no thiab kuv tus yij laug lawv no mas lawv yog, lawv ib yam li lawv tsis, lawv mus ces zoo nkaus lawv pheej los los na yom. Ces kuv qhia tau rau nej li no, tseem tshuav ntxiv os, tseem tshuav ntxiv txog ntawm no kuv tus phauj no na. Kuv mam li los qhia nej ntxiv txog qhov uas kuv tus nyab ntawm no nws qhov uas nws tau ntsib nyob pem lawv tsev na mog, ok. Es peb mam sib cog mloog dua. Txawm tias kuv muab daim duab tso li no los nej ua siab loj thiab txhob ceeb txhob ntshai nawb. Sib cog mloog mus na, cov no yog cov real life experience encounter scary story na, ok. Peb mam sib ntsib dua, ua tsaug nej los koom na, bye bye os.